Boy ma tajalang dongata na di siamun mang dihabirang. Selamat hari Minggu. Amang inang, ada orang sotapuka perminggota amen. Tapuji ma guarni debata, marede mahita sian bukuede nomor 27 ayat sada. Dohot goar ni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata. Asini roham di pasitongaan ni joromi. Sumantu goar mudo baritam ale debata. Ro di ujung ni tanoon. Gok hati goran do di siamunmi. Tibbul do Jahoba. Jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debatata, di atas dolok habadion nai, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, na sangap jalan abadia, diramoti jala dikomgomi hodo huriam maritehite tordimi. Dibaheni upangido hami noaing tuho. Tunas so uduk tu hatana, parbinoto nasun, parohana sitong, haposan na papatarhon dirina, sitopa nasana adong, na magohi langit dohotano, namar mudu-mudu, pardinggan basa, namar mudu-mudu, pardinggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dohut, parasiroha goda, natigor, luhut, parasiroha goda, natigor, tihon mual ni nasa hapistaran dohot parbinotoan,
ibana do huhut na mangajarhon parhusoran nitiki nang hamatean. Marhite panindang yonon todol hondo na toktong debata jonok mangatoi mangula mangatur dohot manguhumi ngolu ni jolma marsada sada i holan debata Jahoba do si sobbaon si hapor seaon si oloan ikut ubiar jala humolong jala upos rohata mida ibana asa mida nasana dong situlahon do poda do huhut nasa pod tapaudukma rohata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami mariteite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tu jolom. Wilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bay nau paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang dihalo mohon roham hamatean niaka pardosa, alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Seesa masaluhut agiduhon nami dot pangalasion nami, maritehite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham di hami, mariteite panindangion dot hagogoon ito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bayan asa ngapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabigema baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonot do hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangaleosim songon obbun, jala songon obbun manorop aka dosam, say mulak mahotuau, hayau do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredema hita,
sian buku ede nomor 248. Hatani debata turpuk epistel dihita di minggu pa 10 onop pondung Trinitatis ima sian sada Timoteus onom mamuka sian ayat 10 sada saat tu ayat 10 onom tajahama maresponsoria alai anggoho halak ni debata maporus masiani pareahi mahatigoran ada ulaton haporseaon olong ni roha habengeton dohot labok ni roha. Hupatik maho dijoloni debata na panguluhon saluhut dohot dijoloni Kristus Yesus na makatidakon na denggan dijoloni Pontius Latus. Radoti mapatiki sumakedang susahan diskusi. Aidi haju Jepang ni tikina patarma ibana bahenon ni na martuai pargogo sasadasa raja ni akaraja Tuhan ni akatuan. Sasadasa dona solo mate sinani hati ulun masuk apoto masuk dan cuma ibana jagadam karpere hasana ondot lagu ulun ibana rodi salileng-lelengna. Amin. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Ta puji ma Tuhan, mari demahita sian buku ede nomor 633. Imana doa
tidakon ma hapor seotai, songona hina tidakon idong ata sa hapor seon di sadok portibion, rap ma hitamadok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugo na sukatudusan, na tumupal langit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nazasadai, himana tinugo ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di porbadia tubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di au pinarsilang, na tua tubanua turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuduhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot nama. Aku porsea dipon di porbadia, jaladong sadahuria nabadia. Dohot tiatai namato, mulak mangulu du sogot daging ni halak na umate, dohot yang oluan na suara sudah. Amin. Tapi kema ende pujian sian inahana.
Tabege ma tikting di huriata. Hujaha madihita tikting namasa di bagasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion minggu pasapulu ono pondung Trinitatis do topik ibadah di hari mingguon ima nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna atau Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Na paduahon ruas na marujula nunga di Pataru tu udian di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 di TPU Petamburan. Saya Tuhan tama na mangalian pangapulion dot mangalian hagogon tu sude keluarga na tininggalhon. Na patuluhon kunjungan gereja. Di hari Minggu tanggal 5 Oktober di ibadah sore pukul 10.30 huriata naing menjalo kunjungan gereja sian paduan suara anak rantau HKBP Medan Sejabodetabek. Na paopaton Pandidion Nabadia. Di hari Mingguon tanggal 5 Oktober 2025 patu paoni huriata ma Pandidion Nabadia tu sadadak danak di Parmingguan Manogoton. Nah panimahon pertanyaan week di Patupa di week Jakarta Selatan tolu opat di hari Jumat 10 Oktober 2025 dimulai pukul 10 sia WIP di ruang Salomo. Do tuan rumah keluarga Inang Situa Marali Siagian R. Borumanurung, dot keluarga Ricardo David Siagian, ME Inangi ME Boru Nababan. Di sosohon mah tu sude jemaat adong di wik I asa ria mendohoti pertanyaan. Nah paonopon persembahan bulanan manang tahunan jemaat. Parhalado HKBP Sudirman menghimbau tu sude jemaat agar asa mangalehon sebagai kewajiban ta tu pelean bulanan manang pelean tahunan lau menopang seluruh operasional gereja ta. Nah papituhon program kerja dan anggaran Huria tahun 2026. Ni sosohon mah tu sudah dewan dot seksi-seksi asa menyiapkan prakonsep program kerja dan anggaran tahun 2026 dot pasaton tu sekretariat gereja selambatna sahatu tanggal 2 November 2025. Nah pawoluhon panitia Natal 2025 dot tahun baru 1 Januari 2026. Nunga terbentuk B panitia Natal 2025 tahun baru 2026. Nah sian Wik Setiabudi, Wik Jakarta Barat dot Jakarta Selatan, Sada dot Jakarta Selatan 2. Aka goar-goar ni panitia boy mata bereng di warta di minggu na manogot. Nah yang akan datang. Pasiahon Konven Distrik Pendeta dan Dohot Keluarga di Patupa di hari Senin 6 Oktober 2025 dimulai pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Baringanan di KBP Immanuel Kelapa Gading dalam Boulevard Timur Kafling Pitu Kelapa Gading. Nah berikutnya berupa Naparjolo senam jantung sehat, napaduahon pemeriksaan kesehatan gratis berupa pemeriksaan mini check up to 50 peserta
pemeriksaan mata dan rekam jantung EKG untuk 20 peserta dan 3 talk show dengan tema Manangtu Klinik Bethesda paling lambat 16 Oktober 2025. Nah, berikutnya nungga terbentuk panitia HUT ulang tahun Gereja Ta Akagowar ni panitia boy mata jaha di lembaran wartana adong di Hitabe manang boy di download di Joloni Huri Gereja Ta. Nah, berikutnya penyumbang snack. Para halado sude ruas HKBP Sudirman Jakarta pasahaton mauliate tu keluarga P Situkir Inang Bolu Sinaga. Nah, patu pahon snack di hari Minggu 5 Oktober 2025. Saya tuhat sama memasu-masu. Dohot bunga altar. Para halado sude jemaat pasahaton mauliate tu NN menyumbangkan bunga altar gereja di ibadah Minggu 5 Oktober 2025. Saya tuhata masu-masu. Songonima aka tikting na masa di Huria, aka tikting na asing na sopola di jahaon boi ma tajaha di lembaran warta na adong. Mau lihat ya, Mak. Shalom. Tapi ma ende pujian sian seksi perempuan.
Marede Mahita sian buku ede nomor 550 sia Uhud papungu pelean sada A dot sada B.
Dameni debatana sumurung sen saluhut na roha, imana mga ramo ate do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas madihita saluhut na. Sahat ma barita nauli hatani debata nagabe ojahan di bagasan perdalanan ngoluta. Imana tarsurat di Habakuk bindu sada mamuka maisian ayat 12 sahatu ayat 17. Panurirang Habakuk bindu sada mamuka maisian ayat 12 sahatu ayat 17 hujaha mati dihita tapayutiutma. Tangiang ni panurirange dahodo ale Jehovah debataku sian narobi dope nasun badia diau. Dang tagamon mate hamil wasommu ale Jehovah. Bahen uhum do ibana umbahen dipatindak ko. Jala bahen panjoraan do ibana umbahen ojak ibana dibahek ko ale dolok batu. Pitasi tutudo matam umbahen so tarbaidaidaho naroa. Jaladang tarbahen homar sombu-sombu mida pangarupaon. Boasa matung paidaomu pamu pusi tung sibho molo di bondut halak parjahat natumigor sian ibana. Jala tudoson akadeke laut jolmai di baheko. Tudoson gulok-gulok tahe naso meraja. Tung saluhut do disitak nasida tugicang marhite-hite hail. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala di onjat tu bagasan hadak kadanganna. Alane i marlas ni roha ibana jala marolopolop. Di baheni umbahen mamele ibana tu jalana. Jala manutung dau patu hadak kadanganna. Ay binahen ni ido napu partalianna. Jala talmis si panganonna. Alay dung songoni. Tung parumaron na majalana, jala datan na mamunui akka bangso parbegu, so marparsadian, ido yanggo sahatna. Hurian itu hata na marpungu di bagasan manogoton. Pernahkah kita merasa bingung dengan jalan Tuhan? Hiado hita bingung. Molo marnida di perdalanan na dipatupa ni debata di bagasan ngoluta. Hiado hita marpanukun di adopan ni debata. Mengapa orang jahat justru sukses? Mengapa keadilan terasa jauh? Mengapa doa saya seolah-olah tidak didengar Tuhan? Ra amang inang sudah hita napungu di son. Hiado hita manukun di adopan di debata suku-suku songone. Sudah dorahita hia mengadopi. Dang taboto ahado sakap ni debata di sude namasai. Tapi kita tahu bahwa Tuhan tetap Allah. Taboto do debatai ima debata nama. Begitulah juga dengan Habakuk, ia seorang nabi yang setia tapi juga manusia yang jujur. Ia berani bertanya kepada Tuhan, bahkan mempertanyakan cara Tuhan bekerja. Namun amang inang, di pergumulannya kita belajar satu kebenaran besar. Idong bahen molotopik ni minggu nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Jala di boto debata do ahana masa, ahana di pikirata, ahana di bagasan ate-ateta, ahana na taadopi di bagasan ngulu tahun sudah do transparan. Tidak ada yang terselubung. Dari A sampai Z sekecil wota sekalipun Tuhan tahu apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Molo-malope hita manutupi sude namasa di bagasan ngulutas yan akadongan alay di adopan di debata semua transparan. Dangadong nabuni.
Idong bahen didokon na pistar, sepandai-pandai tupa melompat akan jatuh. Sepandai-pandai kita menutup segala kedosaan kita, kekurangan kita, tetapi Tuhan tertawa melihat kita. Inang, hubo todo aha na di bagasan ati-ati mi. Hubo todo na di bagasan pikiran mi. Mulai tutupi hope, songon na mekkel ho, alay hubo todo. Karena itu, Tuhan mengetahui apa yang ada di dalam diri kita. Idong banakin dokon nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Dakya ibana salah. Molo jolma salah do menilai seseorang. Idong bahen adong didokon jangan salah menilaiku kan idong. Tetapi Tuhan tidak pernah salah menilai kita. Dia tidak pernah lengah berhenti bekerja. Bahkan saat kita tidak mengerti. Mangula do debata di sude partikian. Molo pedang taat tusi. Hurian itu hata. Idong bahen molo taida nakin di zaman Habakuk tidak jauh berbeda dengan zaman kita. Sekarang Yehuda saat ini tenggelam dalam dosa. Tenggelam dalam korupsi, kekerasan, ketidakadilan, kemunafikan rohani. Habakuk berseru. Ala di bereng ibana sudena masaina terjadi jala di Roma si Habakuk. Molotadokon berteriak meibana, dia berseru kepada Tuhan di dokon ibana. Sadia lelengon ali Jehovah jauh-jauh au. Di bahasa Indonesia di dokon ibana do bahwa berapa lama lagi ya Tuhan aku berteriak tetapi tidak kau dengar. Aku berseru kepadamu kekerasan tetapi tidak kau tolong nina. Molo tajaha di Habakuk sada ayat 2. Hurian itu hata molo sagogo-gogo na pehita berteriak tu adopan di debata dang nanenge libana. Dang nanenge libana di boto ibana doi. Manang mangangguki petaho ibana di boto ibana doi. Nanget pesuarat tadi boto ibana doi. Alani ido unang pola gogo. Molo penakin di dokon ibana marpanuk kun si Habakuk. Berapa lama lagi ya Tuhan? Sadia delingo Tuhan pasombom mau. Mungkin kita juga pernah mengatakan seperti itu. Ketika bertubi-tubi persoalan yang terjadi di dalam kehidupan kita. Kita bertanya, Tuhan pasombommu masongono nau. Olo do hita marderse. Mandele hita alani situasi ini. Kita sudah berteriak, kita sudah minta tolong, kita sudah berdoa terus menerus. Bahkan kita sudah doa puasa. Tetapi seakan-akan Tuhan tinggal diam. Dia tidak mau bergerak untuk membantu kita. Idong bahen godang zolma na mandele. Idong mo na tua-tua mandokon. Molo adong masa na masa kan. Unang pola mandele hamu godang do tudos-tudos nina. Berarti itu dada holak kita na mga dopi, alai, mari periksa. Idong bahay dokon hata ni debata, bukan kurang panjang tangan Tuhan untuk menyelamatkan kita. Bukan kurang jeli telinga Tuhan mendengarkan doa seruan kita. Tetapi masih ada penghalang, yaitu dosa. Alani ima, idong bahay nakin si Habakuk seorang yang setia kepada Tuhan. Dia berteriak berseru kepada Tuhan supaya Tuhan bertindak. Hurian itu hata, tetapi Tuhan menjawab. Di tengah-tengah pertanyaan Habakuk, malah didok debata dotu ibana. Aku akan bertindak, aku akan pakai bangsa Kasdim. Nina di ayat 6. Didok si Habakuk nakin naing mangurupi donian. Dia berseru kepada Tuhan supaya Tuhan menyelesaikan persoalan. Malah balik dosian na pinikiran. Ido umbahen niripu parhunikan, HP pargadongan, niripu persaulian, HP hamagoan. Ido nakin namasa. Molo didok si Habakuk. Dia berteriak kepada Tuhan, berapa lama lagi Tuhan? Alai Roma debata, dido ibana ma. Aku akan bertindak. Aku akan pakai bangsa Kasdim, Babel untuk menghukum Yehuda. Asing do. Namasa. Babel, di naibana Babel, bangsa kafir itu
bangsa yang lebih jahat dari Yehuda, dia malah bertanya lagi kepada Tuhan, bukan menyelesaikan, tetapi malah Tuhan mengirim orang yang jahat lagi. Maka dikatakan Habakuk tidak bisa memahami. Mulai didokon naposo sekarang gagal paham. Gagal paham doi bana. Ia seperti berkata, Tuhan, Engkau suci. Bagaimana bisa Engkau memakai bangsa yang tidak suci untuk menghukum umatmu? Dia lagi bertanya kepada Tuhan. Alai di sido nang pesongoni suku-suku di si Habakuk molotaida di dipatuduhon ibana doha porsion ibana tu debata. Alai di sido ha porsion di si Habakuk diuji jalan marhiteido ibana lemananda debata. Ia belajar bahwa kekuasaan, kekudusan dan pengetahuan Allah tidak bisa dipisahkan dari kasih dan keadilannya. Ido umbahen di doko si Paulus, tung bagas si tutu do parbinota ammu ale debata. Mana sepintar-pintar apapun kita, manang profesor, manang godang pegelartat, kita tidak bisa menyelami jiwa Allah. Dan boy hita mangatusi sakap ni debata. Yang penting apa? Iman haporsyo tema. Hurian itu hata molo tajahan akin di ayat 12 110 ayat taida ma di ayat 12. Bukankah engkau dari dahulu ya Tuhan Allahku yang maha kudus? Engkau tidak akan mati. Tak perhati oma. Andorang sohol sohon ibana. Andorang mengelusi Habakuk. Tetapi dia menyadari di dok ibana do. Hodo sien narobi. Engkau dari dahulu artinya Allah kekal tidak berubah oleh zaman. Molo colmon boido berubah. Alai anggo debata teidang olo marubah. Molo pese akan kita merasakan bahwa Tuhan itu tidak adil. Tetapi Tuhan itu adil. Molo pese akan kita katakan bahwa Tuhan itu tidak mengasihi kita. Tetapi Tuhan itu mengasihi kita. Idombain dokonibana. Di dalam kediamannya dia melakukan sesuatu hal di dalam kehidupan kita. Bisa dimengerti alai. Bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang maha kuasa. Bahwa Tuhan itu bisa mengendalikan kehidupan kita. Kekudusan Allah adalah jaminan bahwa dang hea salah debata di sude keputusannya. Dia tidak pernah salah membuat sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita. Dakia debata mambain naroa di bagasan ngoluta alai molohita. Jot-jot dorahita patu panaro atau akadongata. Hiado hita marpikiran naro atau akadongata. Alai anggo debata, dia tidak pernah seburuk-buruk apapun kita lakukan kepada Allah. Tetapi Allah tidak pernah merancang yang jelek ke dalam kehidupan kita. Ido umbahe di dokonibana. Di Yesaya 55 ayat 1 siai. Aida ada pikirada dalanmu akadalaku ninna Jehovah. Hurian itu hata. Rancanganmu bukan rancanganmu. Ini bisa kembali menyala. Nang songonido akamang inang dibata di bagasan nguluta. Si pata dibongkar do ngulutaon. Si pata dibongkar do perdalanan ni ngulutaon. Si pata dipotong do hagiot ni daging taon. Si pata disolder. Si pata dibakar do marhite akaparu kilon si taonon. Alay sakap ni debata di sudena masai. Asalam tu ulina. Asalam tu denggan na do hadirota. Tuhan tidak pernah melakukan hal buruk dalam kehidupan kita. Songon seorang ayah tadi. Hurian itu hata namangihut muse. Ses dame-dame ngoluna. HP au Tuhan. Ses dame-dame ngol bereng ma. Huulahon do patikmu. Hubahe do nadenggat tu akadongakku. Alay buasa Tuhan songonon. Mungkin diajukan oleh Ayub kepada Allah. Tidak ibana orang saleh itu juga mengalami penderitaan.
alaya hamana masa. Ang pesude inatana dongan na lau manguhum ibana. Me inatana dongan na lau manguhum ibana. Mandokon, saya por mandokon, saya por siamu do pede batami. Hape nunga parir dia siamu do pede batami. Hape nunga parir dia do piho. Si patati do piho. Si patati nggakko. Si patahu bakar homa diha por sehu nggakko. Si patahu bakar homa diha por sehu do piho. Ternyata Ayub menang. Molo pesudem agoan harta ibana, agoan istri na ibana, agoan akadongan na ibana, alai taidama. Karena dia tetap di dalam kesetiaannya. Apa yang terjadi? Molo tajaha di Ayub 42. Luar biasa pambahenan di debata. Marlopit ganda. Di patu pada bata sikat ni haporsiau ni ibana. Hurian itu hata. Kita juga harus seperti itu. Tuhan tidak pernah berdiam diri. Ia melihat segalanya. Ia tahu setiap air mata, setiap ketidakadilan, setiap penderitaan umatnya. Ia tidak tidur. Ida madang olo nok mata jaladang olo modom ianggo si jaga Israel. Mungkin kita tidak tahu mengapa, tapi Tuhan tahu segalanya. Ia melihat dari atas seluruh sejarah dari awal hingga akhir. Di boto ibana do hita A sampai Z. Ala ibana do nama noppa hita. Ibana do najumadiho kita. Bayangkan seorang sedang menonton parade besar di jalan kota. Hanya melihat satu bagian, satu kelompok penari lewat lalu yang lain. Tapi orang yang menonton dari menara tinggi bisa melihat seluruh parade dari awal sampai akhir. Semakin kuat, maka apapun yang terjadi. Dada penderitaan ini menirangau dohot debata. Tetapi debataku, Allahku yang luar biasa. Dia akan memberkati, bahkan menjaga, memelihara saya. Walaupun kehidupan saya sampai ke titik terendah. Behita di bagasan ngulu tahun. Hurian itu hata. Di ayat 15, 1:17. Habakuk menggambarkan Babel. Di Psalmen 37 ayat 7 1 sia mandok. Aisyah nasib doa di hadapan Tuhan dan nantikanlah dia sebab orang jahat itu akan dilenyapkan. Itu adalah perkataan Tuhan. Ido janji ni tadoi. Alani ketika hidup tidak amarni dan masa. Dada naso peduli ibana. Alai dina hohomi ibana. Disido ibana. Alai dina hohomi ibana. Disido ibana. Dia bekerja. Dia melakukan untuk membebaskan kita. Sarupa doi songon akar doi. Ketika belum kita lihat tumbuh akar itu tumbuh di bawah tanah. Sebelum terlihat kita katakan, namate doa, dia masih bertumbuh. Dia masih bertumbuh. Hurian itu hata. Karena Allah kita adalah Allah yang kudus. Hiduplah kudus. Kekudusan bukan kudus. Kekudusan bukan berarti sempurna, karena kita manusia tidak ada yang sempurna. Tetapi dikatakan setia dan murni di hadapan Tuhan. Jangan ikut arus dunia yang kotor. Sebab Allah memanggil. Bahan didokon apostol Paulus di Roma 12 ayat 2. Asa gabe beda hita dohot aka na adong di Portibion. Ima tampil beda. Dari mana kita berbeda? Dari sikap, dari tindakan, dari iman kita. Ikon merasing dohita. Karena Allah Maha Tahu dan Maha Kudus. Harapan kita, apapun keadaan kita hari ini, apakah kita sadaan kita hari ini, apakah kita sedang sakit, apakah kita sedang sakit. Apakah kita sedang gagal, sedang sakit? Apakah kita sedang gagal? Apakah kita sedang terpuruk? Apakah kita kehilangan? Tahu Tuhan melihat kerja.
Seberat apapun persoalan hidup, meragukan kemahakuasaan dan kemahatauan Tuhan. Meragukan kemahakuasaan dan kemahatauan Tuhan. Nang petahilala dan ayalah Tuhan yang kita kenal dan Tuhan yang kita imani adalah Tuhan yang maha adil. Pada waktunya Tuhan akan menggenapi janjinya. Mari tetap teguh dalam hidup ini, bahwa kita semua adalah manusia Allah. Ini para agenda. Sada Timoteus onom ayat 10 sada 112. Didok nakin kamu adalah bata. Jadi molo tamposo ni debata dohita. Bangunlah spiritualitas dari keadaan yang mungkin membingungkan. Jangan menjadi krisis kepercayaan kepada Tuhan. Jangan biarkan dirimu berkonflik dengan dirimu sendiri. Tapi bangunlah hidup yang tetap punya. Jangan menyerah dengan keadaan. Ikon boy dohita tampil kita. Kita sebagai hamba Allah harus tampil beda. Kita harus menunjukkan diri kita. Jati diri kita. Kualitas iman kita harus kita tunjukkan. Dan kompromi hita dot hajahaton. Unang songon upasana didok ni natua-tua. Emena masa digagat ursa. Ia ina masa ima diula. Unang mabiar hita tading. Molopi didok koncol mahita ketinggalan zaman. Biarlah asal kita jangan terperangkap dalam perilaku kejahatan. Alai ikon di bagasan tiur ni roha dohita. Menyikapi segala sesuatu. Untuk membentuk integritas. Untuk membentuk jati diri asatogu haporsiota. Jadilah orang benar dan hidup benar. Idona di halomohon rohani debata. Songon si Habakuk akhirnya sampai pada titik iman yang matang. Nang penakini bana suku-suku tu ado pani debata, tetapi parbue ni suku-suku nani banai sahat do ibana tu titik pengenalan yang lengkap kepada Allah. Dari keluhan ia beranjak menjadi penyembah. Ido umbahen didok ibana di Habakuk tolu ayat 10 pitu sahatu 10 alu anggo ona kamanginang hujah majo didok songonon. Aidang martumbur di sihau atajau. Jaladang marpar bue akka hau anggur. Lambang do bunga ni hau zaitun. Jaladang dapot si panganon sian akka hauma. Rasib do akka biru-biru sian balian. Jaladang adong bejonggi di bagasan bara. Sudena masai nang pemasa haleon potir alai di dok nibana do alai angguau marolopolo maau di bagasan Jehovah jala Maria ia au mida debata ni hatu aku jadi aka amanginang na di do ibana molo sudepe akka colmaon molo sudepe keadaanon sursar alai angguau di do ibana do marolopolop doau di bagasan Jehovah jala Maria ia au mida debata ni hatu aku. Itulah iman yang sejati. Iman yang tidak tergantung pada keadaan, tapi berakar pada pengenalan akan Allah. Karena kita tahu debatana badia do ibana, dakya ibana salah. Debata parbinoto do ibana, diboto do ahana diula. Maka meski dunia tidak menentu, kita bisa berkata, Tuhan, aku tidak tahu jalanmu, tapi aku percaya padamu. Mari kita belajar seperti Habakuk untuk percaya di tengah misteri, untuk berharap di tengah ketidakpastian, dan untuk bersyukur di tengah penderitaan. Sebab Allah yang kita sembah adalah Tuhan yang Maha Kudus dan Maha Tahu. Demikian juga buat saudara saya yang membawa dalam baptisan kudus. Biarlah firman yang boleh kita dengarkan ini menjadi pedoman hidup. Memberikan kekuatan hikmat surgawi untuk mendidik anak-anak yang dititipkan Allah dalam keluarga Amang Marpaung. Supaya anak-anak ini menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Supaya ketika dia kelak besar kita tidak kecewa. Karena apa? Karena kita sudah memberikan landasan iman percaya kita kepadanya. Sehingga dia bertumbuh
berakar di dalam pengenalan akan yang jelas, yaitu kepada Kristus. Margogo maamang dot inang untuk membesarkan anak ini. Biarlah dia bertumbuh di dalam cinta kasih Tuhan, supaya dia juga benar-benar menjadi saluran berkat dimanapun dia berada. Amin. Martanya kita. Mau leate marohan molo hami nasia tuho naing mahot jongjong diha porsion nami. Lampahot ha porsion nami. Asa marhite ha porsion nami Tuhan. Boy ma hupatuduho kami tu akan nahumalia kami. Alay dang gabi madabu hami tu gicang ni roha. Alay naing ma tu dibagasan serep ni roha. Asa siula hajahato ni marnida ho marhite ngulu nami. Asa gabi pasu-pasu hami Tuhan. Di dia pe hami maringanan. Di dia pe hami mangula. Di dia pe hami mardalan. Ido tangi yang elek-elek nami tu adopanmu Tuhan. Iko sahat do hami tu puncak panandayon natakas tuho. Bahwa debata parbinoto doho. Debata nabadia doho. Ala nabadia doho. Naing mahami badia di bagasan ngulu nami. Tuhan nang songoni pe di minggu sadarion. Hubuak kami doa kana marlas ni roha. Ala ni pertambahan umur. Baik ulang tahun pernikahan, dohot ulang tahun pertambahan umur. Ali Tuhan, tongos maakan nauli na denggan, tutonga-tonga ning ulu na sida. Asa marhite Tuhan, dihilana na sida ma, ima hadiah ulang tahun 6 arga situtu di bagasan ngulu na sida. Molo tung adong pe akatangiang nasida. Ditiki martangiang nasida tuho, dang dope maralus sa hatu partikianon. Ale Tuhan, asi maroham, lehom ma alusi ma tangiang nasidai. Asa nang nasida pe gabe saksim di dia pe nasida maringanan. Molo nahurang sehat Tuhan akaruas ni huriam. Na dirawat di jabu nang di rumah sakit. Nang nasida pe Tuhan marasi ni roha maho. Lehom maha mamalum ni parsahito ni. Asa boy nasida Tuhan hitca. Ro nasida marminggu manangihon hatam na badiay. Jus ima air mata sian si malolong nasida. Tuhan akan gantikan air mata menjadi mata air. Ido Tuhan ha porsion nami. Jala pahot ha porsion nasida. Pahot pakirimon nasida. Pahot nang hatami di bagasan ngulu nasida. Asa hatami ma Tuhan. Nagabe mangapuli nasida. Patuduhon makarejo tu nasida. Ombar tu kemampuan nasida. Tuhan disude aka program ni huriamon. Homa Tuhan nama masu-masu. Asa mardalan dohot uli denggan. Jala tau sanga pujian ni diguarmu. Molo adong pe Tuhan dihami. Siakoy do harorwana. Jal huleo kame mai. Sebagian nau jalo hami siat ulau nami tu harajomu. Asalam denggan uli. Alay unang ma Tuhan. Holan. Bagacoro hu pature hami. Alay nang ma. Hadirion nami pature Tuhan. Marhite ton di porbadia. Molo denggando haruan nami. Denggando nang parnguluan nami. Tuhan Jehovah Tuhan nami. Mulak mahami di bagasan dami na siyakoi. Alanung ataruli hami di hatam nabadi. Sesama dosa nami. Di bagasan Yesus Kristus. Mangido hami. Tuadopanmu. Nang songonipi Tuhan. Mangido hami di tangyang nami. Ima keluarga na mambuan. Danak tupan di dion. Paso-paso maama nami ina nami. Asa toktong nasida marbisuk. Mandidik yanakon na pinalumuhan mi. Asa gabi anak na bisuk, anak na pistar. Anak siuloy ajar, siuloy poda ni natorasna. Tarlumobi mahatam na badi. Paso-paso ulaw ni natorasna. Asa dong pakyon ni natorasna. Lao pagudang-gudakon yanakonon. Mambahin no muli non denggan di bagasan nguluna sugot. Asima roham di bagasan Kristus Tuhan martangya kami. Amen. Marende hita hut mahita papungu pelean.
Manginang masuk mahita ima tu acara pandidion abadia taparade main deta sian buku ende nomor 146 ayat 1 ayat 2 Romanon namambuan yanakon tu pandidion abadia tu jolo marende hita. Kita berdoa, ya Bapa kami yang di surga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkatilah dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang mempunyai kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita.
martangi akon mapeliat taon martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut sileoleho na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na nilolmitu hami pelian nami tuho. Sa jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasiang hami pelianon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinorbadia magoarmo, say romahara jonmo, say saut malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang. Leo matu hami sadaron hangoluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame jalo hamo ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar hon madamena tuton dim. Debatana so